Zona Lot. Ikutin saya terus ya. Iya. Nah guys, hari ini selesai sudah jalan-jalannya, kita sekarang mau pulang. Sekarang kita mau ke Negara. Ya, sampai ketemu di vlog selanjutnya. Bye-bye.